Igitigiri c'abigeme bavyarira iwabo kiriyongera cyane mu ntara ya Cibitoke. Uyu mwigeme wo muri komine ya Ndava umwe mu bavyariye iwabo arasigura ingorane bagira mu gihe baba bavyariye iwabo. Imana Esperance. Mawe ni Imana Esperance. Yego, mawe ni Imana Esperance uva ku musozi w'ihe komine Ndava? Bangaha ku musozi wa Ndava ni komine Buganda, izoni Ndava. Yego, hari inama n'uruganda bariko babakoresha. Uruganda hari ico wakuyemo? Yego, nakuyemo ibintu byinshi kuko bariko baratwigisha ibijanye n'irondoka rijanye n'amagara meza, kandi twari dusanzwe turi abantu tufise uburyo buke bwo kuvyara gutandukanya imvyaro, ariko muri aka kanya twashoboye kubona ingene dukwiye gutandukanya imvyaro, umuntu akaja ku buryo, twize ibintu byo ku buryo. Ubu unye twatahuye nta muntu azoza avyara ngo ku mwaka kubera urashobora kugira amagara make kubera kuvyara cyane, ariko uvyaye utandukanye uragira amagara meza, kandi n'abana uvyaye bakagira amagara meza. Haraho basaba amahera mugiye ku buryo bwo gutandukanya ivyaro. Oya, gusa ntibadusaba amahera, mugabo ugiye ku buryo ngo bukwankire usiwe bashobora kubwira ngo zana amahera. Gusa ubu barabikuye, baragiye barabivuga, uwo bagiye bakayasaba bashagenda barabivuga mu baremesha kiyago. Ubu ntabwo bakiyabasaba, babukuramo ku buntu. None aba bariko bakoresha izi nyigisho hari ico muvamo basaba? Turasaba intererano kugira bagwize, kudufata mu mugongo, bagwize inyigisho kandi badushikira imbere, badusaba. Urabona ino ko turi abantu turi bato, ntituragera aho twishize, badushikira imbere, baduteza imbere. Nk'uko urabona ko ino muri Ndava turakenye, baduhe ishirahamwe ryacu rituronderere nk'ibintu by'amamashini, amazi, twakenye amazi, dushobore kuronka amazi meza kubera nakorera ino muri Ndava yari yahabaye ndase, kugira turonke ingene natwe twisununura, ishirahamwe ritera imbere. Ikintu kimwe cyagukoze ku mutima mu byo bababwiye n'iki? Icyankoze ku mutima ni uko ari ico kijanye no kuvyara ku rugero, nico cyankoze ku mutima, kuko umuntu numvise umuntu yatandukanije imvyaro ashabaho neza, aragira ubuzima bwiza, nta buzima bubagira, kandi n'abo bana baragira ubuzima bwiza. Nawe Niyokwizera Justine umwe mu bakenyezi bariko bigisha ivyerekeye irondoka rijanye n'amagara meza ku bigeme bo ku misozi itandukanye yo ku Ndava, arasigura igituma ishirahamwe arimwo ririko ryigisha abigeme bavyariye iwabo ibijanye n'amagara meza. Jewe nitwa Niyokwizera Justine, yego ndi umukenyezi ndubatse, nkora mu ishirahamwe urunani rw'abakenyezi b'abarundikazi biyemeje guharanira imibereho myiza n'iterambere mu Burundi. Muri iryo shirahamwe nkabanjejwe kwigisha irondoka rijanye n'amagara meza, cyane cyane mu ntara ya Bubanza na Cibitoke. Uruganda twatunganije ngaha muri komine Buganda nugo kwigisha abenegihugu kugira ngo bijukire irondoka rijanye n'amagara meza, kugira ngo bikingire inda batifuza zotuma biyumvira kuja kuzikorora maze bakagira ingorane zitandukanye. Ibi vyigwa muri ko mubahaga mubona bavyumvise? Yego, baravyumva gose, bariko baragerageza kuvyumva, turagerageza kubumvisha, kandi turabona yuko bariko baravyumva. Iki mwatoye ino ntara? Igituma twatoye ino ntara ni kubera ari imwe mu ntara yo mu kiyaya Cimbo. Mu ntara zero ziherereye ikiyaya Cimbo, ariho amatoza twagize, turabona yuko inda zikororwa mu kinyegero ari nyinshi. Cyo gituma twaciye tuvuga tuti reka dukorere muri kino kiyaya Cimbo, mu ntara zitandukanye za kino kiyaya Cimbo, kugira ngo tubigishe irondoka rijanye n'amagara meza, abenegihugu bijukire kuja ku buryo bwo kwirinda gusamba umuntu atifuza, kugira ngo bikingire za ngaruka mbi zo kurinda mu kinyegero. Turabona ngira ngo itegeko gorekura gukorora imbanyi batifuza zavuye ku kizira no gufatwa ku nguvu n'amaka abiri yonyene. Ayo mategeko mu Burundi arenga? Iryo tegeko mu Burundi bararisinye, ryasinyiwe i Maputo, bararisinye ariko ntirashirwa mu ngiro.
yuko umuntu yatwaye inda yafashwe ku nguvu, umuntu yafashwe ku nguvu yatwaye inda canke yatewe inda n'ikizira. Iryo tegeko baratinye yuko ubwo bwoko bubiri bw'inda boshobora kugenda kwa muganga amaguru masha bakazihagarika, ariko iryo tegeko ntirirashirwa ku mugaragaro, ntirirashirwa mu ngiro.